Alhamdulillah sakumaha anu diuniakeun sateacana wirehna dina minggu ayeuna mangrupikeun minggu anu terakhir program Gema Ramadan, program kolaborasi di PC Persis Aljasari berikut otonomna anu alhamdulillah urang sadayana tiasa hadir, mudah-mudahan duikeun karempegna margi ieu teh momentum anu luar biasa anu sakawitna 6:30 tabuh 7 meter tapi aya tuntutan anu luar biasa tabuh genep malah satacan tabuh genep tos kempel sadayana di dieu. Mugia segala rupi anu diikhtiarkeun ke ibu bapak sadayana ku urang sadayana aya dina kalumangsungan keberkahan sareng kasayan anu bakal dipambali ka urang sadayana. Ikhwati iman rahimakumullah. Margi sakumaha diuningakeun wirehna wabil khusus Al Ustad Tatan Ahmad Santana dina jadwal ayeuna aya pamundut supados tabuh 7 tiasa rengse kok kituna satacan ajeuna hadir di poin urang sadayana ya acara tiasa langsung dikawitan jalaran aya sababaraha hal oge anu baris bade diinformasikeun baik ku pimpinan cabang Persis itu sendiri baik oge ti para panitia lajeng sakali deui ngamutan saparantos nangaos tong kabubaran jalaran aya agenda acara anu saresna sapertos di program Aruhamah di PC Persis Sri Arjasari dilajengkeun ku aksi penggalangan dana kanggo korban banjir. Urang lajengkeun kana acara salajengna nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu bade diaoskeun ku saudari Putri Rahmah Auliyah di pimpinan cabang pemudi Persatuan Islam Arjasari waktu sareng tempat nyanggakeun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala inni 'abdullahi ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول فيكون أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Jazakallahu khairan katsiran. Saudari Putri Rahmah Auliyah di pimpinan cabang pemudi Persatuan Islam Arjasari parantos mandu urang sadayana kanggo ngaoskeun Quran. Mugia janten amal saleh oge janten pahala kanggo urang sadayana nu ngaoskeun oge mubikeun. Eta sambutan di kawitan di ketua panitia Gema Ramadan anu baris bade didugikeun ku Al Ustad Iman Sidik waktu sareng tempat di sana. Sekedap ya. Oh. Para hadirin ikhwatul iman sadayana, puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah acara urang sadayana anu di
Gema Ramadan ieu ayeuna pekan kaopat mudah-mudahan kasayan ibu bapak sadayana kana pangrojong ieu acara oge kasayan para panitia oge para tokoh sadayana sing diwales ku Allah Subhanahu wa taala kalayan pahala anu sae oge pangageng-agengna. Para ikhwatiman sadayana Punten kesalahan anu disaur aku lo lihada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya berkaitan disengakin ke ketua pimpinan cabang Persajisari atau teman-teman yang akan. Karek-dek kena hewan ngabangkang 2 bulan tercekap sebetulnya. Karek tiasa lugai kemudian alhamdulillah sehat ibu di Laten sing sarehatnya. Gamnya saya sebenarnya jangan bisa nggak usah tantang setiap 5 menit ya. Menitan. Alhamdulillah wa syukurulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ya kata iman rahimahullah dan dia simkuring sambutan simkuring mereka ngomongkeun kian ayeuna teh pengumuman gitu. Ngan lamun aya mah kieu, ieu mah lamun aya pengumuman kieu pengumuman teh. Simkuring moal nganuhunkeun ka PT Pemuda Persis Arjasari sabab lamun nganuhunkeun teh sakida beunang teh kudu kumaha simkuring nganuhunkeun masalahna mah. Jadi nganuhunkeun simkuring mah ku cara teu nganuhunkeun. Upami urang komen di postingan anu alus, komen teh geuningan. Saya tidak bisa komen karena postingannya terlalu bagus. Nah itu sering mau komen ke PC Pemuda Ustadz Diar sekali rengan. Pokoknya headset untuk kumaha komen. Nah hiji tanya, anu kedua orang perlu anuankeun ka guru urang sadaya, ka guru barodong ya Ustadz Tantan Ahmad Santana. Syukran jazilan likum. Thank you for your present. Ya, present nulis nangka dari sana present teh beda artinya. Kehadiran anjeunna salintang di ajeng-ajengna, alhamdulillah ayeuna teh saya sagerengan urang sadaya sakumaha kuninga Ustadz Tantan Ahmad Santana, satu di antara orang hebat di antara mubalid. Beliau adalah orang yang setahu barodong, beliau itu orang tangguh, keren. Apalagi kalau sudah kolaborasi duet dengan Ustadz kita di PC Persis Arjasari, Ustadz Maulana, wah, beap eta masuk. Itu adalah satu kebanggaan buat kita. Kita jaga beliau, mudah-mudahan beliau tetap sehat. Kita doakan, ya. Sampai doakan di jero hati, beliau ukur celama terang. Doakan, Ustadz Tantan sehat, panjang yuswa, kali garwana oge ila zaujatihi Alhamdulillah itu katanya. Nah gitu jadi nyontohan kesalahan ada ya mah live streamingnya kumaha cara-cara nyamut. Jadi ngomong satu genteng lebih hese tibatan nyari talila itu. Salada ge belulun ngomong nyari ka mana jig mah. Teh satu jeung apa kituna simkuring nyuhunkeun ka Ustadz Tantan ke dina kasangam dina ceramah wayahna kedah sakedeung ku cara lila. Simkuring sok ke amanat ulah kaum balik kade ceramah di dia mah ulah halus Ustadz Tantan kalau taina sama halus mah loba di dia sari wayahna kudu butut ya ngan ilaha ngagugu nya lah dengekeun ke sare aja kumaha bututna Ustadz Tantan mas sigan bakal datang ayeuna kacida pokona nya tak itu sekali deui syukron jazilan bihudurikum wa ihtimamikum wa syukrikum hadza atur nuhun ka sadayana oge nya mangga wilujeng ngarepkeun sakitu panginten pangjajab di Bandung ya keluargaina acara anu terakhir acara Gema Ramadan Ketua PC Arjasari mumpung sehat simkuring insyaallah acara bade dilanjutkeun dina acara salajengna sareng sadayeng terus ngobrol. Jadi kemah bakal aya acara gabungan besar ngaji barihu hujanan. Teu meunang aya nu miuhan. Itu pokona mah. Sekedap deui antosnya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran ka Pak Dodo. Orang tos maparina sambutan. Oke penginten biasa di urang sarayana bahwa ternyata insyaallah saya aya kelanjutan. Itu mah teh sabar menit teh. Saminit deui cenah sisa 5 menit. Amanat ya sing lila.
Alhamdulillah, sampai Pak Atas bener cekap. Kurang sanggakeun we kana acara inti. Kembali dibikeun ku Al-Ustaz Ahmad Santana. Tema nama jika ini Ramadan tak akhir. Waktu sareng tempat salah luasna disanggakeun ke Al-Ustaz Baga. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwatu iman, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda dan para pemudi yang sama-sama mengharapkan ridha serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji beserta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah yang Maha Suci dan Allah yang Maha Tinggi, yang masih mengizinkan kita semua untuk berhimpun pada kesempatan pagi hari ini. Ucapan terima kasih, penghargaan yang setinggi-tingginya teriring doa jazakumullahu khairan saya sampaikan kepada keluarga besar pimpinan cabang Persis beserta dengan otonom di Kecamatan Arjasari Kabupaten Bandung ini yang telah berkenan mengundang saya pada kesempatan pagi hari ini. Saya sangat bersyukur karena saya bisa jumpa dengan Mbah Dodong di tempat ini, dan kalaupun ada hal yang cukup disayangkan, sahabat saya Ustadz Maulana Firdaus tidak hadir beserta dengan kita sekalian. Tapi sebagai junior yang baik, beliau sudah minta maaf karena beliau ada tugas dakwah ke Wanaraja, Kabupaten Garut. Biasanya kalau jumpa dengan saya, memang pertarungannya cukup sengit. Ustadz Maulana Firdaus adalah satu-satunya ustadz yang sering mengkritik saya karena saya jarang memakai sepatu. Saya lebih senang berdakwah dengan memakai sandal. Dan saya sendiri suka menjawab ke Ustadz Maulana Firdaus kenapa saya tidak pakai sepatu. Karena dengan mempergunakan sandal juga saya masih lebih tampan ketimbang Ustadz Maulana Firdaus. Ikhwatu iman yang saya muliakan, yang kedua, hari ini saya diminta hadir ke tempat ini dengan kemudian permohonan agar saya mendapatkan atau menyampaikan tema terkait dengan bagaimana jika ini Ramadan terakhirku bersama pasangan. Wah, mantap. Sebuah tema yang menurut Mbah Dodong barusan manigarila gitu. Saya juga cukup aneh, jujur saja, karena yang saya kenal Arjasari ini bukan hanya tempat bagi tumbuh dan berkembangnya Jamiah Persatuan Islam, tapi di tempat ini pun adalah tempat tumbuh dan berkembangnya Brigade Hamas. Jadi ketika saya mengingat-ingat Brigade Hamas, maka yang saya bayangkan, saya akan diundang ke tempat ini dengan tema-tema jihad atau tema-tema kritik terhadap negara. Tapi ternyata saya disuruh ngobrol persoalan yang cukup romantis, yakni persoalan keluarga. Dan ini menunjukkan bahwa sepertinya keluarga Mbah Dodong dengan keluarga Ustadz Uus memang kurang romantis. Jadi saya diminta ngobrol ini. Kayak batur, ya sama bisa tantan. Akhirnya ada ingawan yang ketua PC. Ikhwatu iman yang saya muliakan, di luar semua itu saya harus menyampaikan secara loud and clear, secara tegas dan jelas. Memang kurang lebih 4-5 tahun terakhir saya itu lebih banyak berbicara terkait dengan persoalan-persoalan yang cukup domestik. Dulu ketika saya jadi aktivis, baik itu di himpunan mahasiswa Persis maupun di organisasi yang jauh lebih besar ketimbang itu, yakni International University Student Conference, sebuah organisasi kemahasiswaan yang diikuti oleh 48 negara. Dulu saya sangat gemar berbicara persoalan-persoalan yang besar. Senang ngobrol terkait dengan bagaimana kita membangun peradaban dunia, tatanan global yang jauh lebih berkeadilan, dan atau ngobrol tentang isu-isu negara. Yang dalam konteks keyakinan kita, bagaimana kita mengikhtiari hadirnya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tapi 4-5 tahun terakhir ini, saya lebih banyak menyibukkan diri bicara tentang soal-soal keluarga. Kenapa demikian? Karena ternyata setelah saya selami, kayaknya nggak mungkin baldatun thayyibatun warabun ghafur itu hadir di tengah-tengah kita kalau kemudian kita kita lupa ngurus persoalan keluarga, yang semestinya keluarga itu adalah batu bata pertama kalau kemudian kita pengen membangun negara yang berkeadaban dan berkemajuan. Oleh sebab itu saya tidak hanya berkeliling dari kampung ke kampung, dari kota ke kota, tapi juga atas takdir Allah dari negara ke negara bicara soal keluarga. Ikhwatu iman yang saya muliakan, mari kita awali perbincangan hari ini dengan sebuah kenyataan yang bagi saya cukup memilukan.
Kita hari ini punya benda namanya smartphone, namanya handphone, namanya telepon genggam. Di handphone kita, itu kita punya banyak grup. Kalau Ikhwatul Iman adalah bagian dari Jamiah Persatuan Islam, maka pasti di situ ada grup PC, ada grup PJ. Karena Ikhwatul Iman bagian dari keluarga, maka kemudian di situ juga ada grup keluarga. Bahkan karena Ikhwatul Iman pun pernah bersekolah di sebuah institusi pendidikan, maka biasanya di situ juga ada grup-grup alumni. Yang cukup memilukan adalah banyak di antara kita yang kemudian menyibukkan diri ngobrol kenceng tentang negara, mengkritik luar biasa penguasa, tapi kadang kita mati kutu untuk berbicara tentang persoalan-persoalan keluarga. Saya berikan contoh. Kalau kemudian kepala negara, pimpinan provinsi, pimpinan kabupaten punya kekurangan, maka secara umum kita itu terampil untuk menyampaikan kritik. Tapi kalau kemudian kita bicara soal keluarga, nampaknya banyak di antara kita yang keluh bahkan bisu. Saya kasih contoh sederhana. Banyak di antara kita yang di dalam tulisan-tulisan di media sosialnya itu mengklaim bahwa keluarganya adalah keluarga yang dalam idiom agama disebut sebagai baiti jannati, rumahku, surgaku. Tapi kalau kemudian pagi ini saya tanya ke bapak-bapak saja, pertanyaan yang paling elementer, pertanyaan yang paling sederhana, cik di antara bapak-bapak, tolong jawab pertanyaan saya yang sederhana. Hari ini atau tadi malam, bacaan terakhir yang dibaca oleh istri bapak terkait dengan Al-Quran berhenti di juz keberapa, suratnya surat apa, ayatnya ayat keberapa. Bapak-bapak dibantu sama ibu-ibu. Ibu-ibu yang di depan ada yang menjawab rahasia, tong dibeja-beja. Ya ulah sombong. Saya juga sama pengen nanya ke ibu-ibu, Bu, saya pengen tanya kapan sih ibu melihat suami ibu ruku dan sujud di sepertiga malam terakhir? Kapan kita ngecek hafalan Quran anak-anak kita? Mohon maaf ya, saya itu sering dikritik oleh sesama asatid dengan kritikan yang cukup tajam. Ustad tatan mah tewanian, Ustad tatan mah eueuh kawani, kunaon eueuh kawani, sabab tara ngaji peuting. Siga nu sieun ku peuting teh. Sahabat-sahabat Jamiah Persatuan Islam terutama yang ada di wilayah Bandung Selatan, Bale Endah, Katapang, Pamengpeuk, lalu kemudian Banjaran, Cangkuang. Mereka kerap mengundang saya di malam hari. Tapi ibu bapak mesti tahu, dari 100% jadwal saya itu hanya ngisi pengajian di malam hari, itu paling cuma 5%. Syarat mereka yang bisa ngundang saya di malam hari cukup sederhana. Satu, kalau permintaan itu lewat istri dan anak saya. Yang kedua, saya kenal baik. Tapi kalau tidak memenuhi dua prasyarat pokok itu, secara umum saya tolak. Dan saya harus menyampaikan di ruang ini, kenapa saya tidak melakukan pengajian di malam hari, alasannya sederhana. Karena saya punya dua waktu yang saya khususkan untuk keluarga. Ba'da maghrib, saya mempergunakan handphone saya untuk ngecek bacaan Quran anak saya, 2 di Jogja, 1 di Kuningan, dan 1 hidup bersama kami. Qobla subuh, pukul 3:30, saya cek apa yang mereka baca di ba'da maghrib, kami ikhtiari untuk kami hafal ketika qobla subuh. Jadi di handphone ini ada catatan, Adfar Aulia Syuhada, anak saya yang baru lulus S1 Hubungan Internasional di Jogja, usianya 20 tahun, hafalan Qur'annya sudah berapa juz? Zahra berapa juz? Azri berapa juz? Zainab berapa juz? Kenapa itu kami lakukan? Karena kami sedang berikhtiar membangun keluarga yang insya Allah dirindukan oleh surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Saya menganggap hal ini penting, terutama untuk aktivis-aktivis dakwah. Sepertinya kita nggak boleh mempergunakan dalil bahwa Nabi Nuh soleh, tapi Kan'annya salah. Yang harus kita teladani adalah Ibrahim alaihissalam, yang dari keturunan-keturunannya, dari zuriyahnya, itu lahir pejuang-pejuang agama Allah. Oleh karena itu, pada kesempatan pagi hari ini,
Hal yang pertama saya titipkan adalah saya titip keluarga-keluarga besar di Jamiah Persatuan Islam. Ayo kita urus keluarga kita dengan sebaik-baiknya. Karena orang kadang tidak mengkritik kata-kata kita, tapi orang akan jauh lebih pandai mengkritik tindakan-tindakan kita. Nah, kita akan bicara soal keluarga. Saya ingin mengawali dengan sebuah kenyataan bahwa di muka bumi ini nampaknya, silahkan koreksi kalau saya salah, tidak ada ibadah yang jauh lebih panjang ketimbang menikah. Kalau saya tanya ke jamaah, terutama ibu-ibu, Bu, ibadah naon nu paling panjang? Walerana teh unik, ibadah haji. Saya tanya, kenapa ibadah haji 42 dinten, Ustaz? Padahal ibadah haji hanya berlangsung dari mulai tanggal 8 sampai tanggal 12 atau sampai tanggal 13. Cuma 5 hari. Tapi yang keren, khususnya di Jamiah Persatuan Islam, untuk ibadah yang 5 hari ini, orang bermanasik sejak RA. Di RA manasik, di diniyah manasik, di sanawiyah manasik, di mu'alimin manasik, bahkan di PC, pemudi, dan persistri pun manasik. Jadi minimal kalau Anda sudah jadi persistri, Anda minimal sudah bermanasik 6 kali. Padahal ibadahnya cuma 4 sampai 5 hari. Ada lagi yang jawab, Ustadz, saum Ramadan. Saum Ramadan itu hanya 29 atau 30 hari. Itu pun siangnya saja. Kalau saumnya. Lalu ada yang menjawab, Ustadz, sholat. Sholat itu nggak panjang. Coba saya tanya, paling pol di Arjasari, sholat taraweh, dimulai pukul 7, beresna tabu sabaraha? Sabaraha, Bu? Tabu 8. Saya punya pengalaman, Mbah Dodong, jadi imam di Tasik. Dulu saya pernah punya hipotesa anggapan, jangan-jangan hanya orang Tasik yang seneng tarawehnya cepet-cepet. Tahun 99 saya pindah ke Bandung. Ternyata sama, di Bandung juga pengen cepet-cepet. Tahun 2003 pertama kalinya saya mimpin sholat tarawih di luar, di Melbourne, di Australia. Ternyata di Australia juga sama, pengennya cepet-cepet. Bahkan gak jarang tuh, kalau saya ngimamin taraweh, belum apa-apa, saya itu sudah di lobi sama pengurus masjid. Ustadz, mohon maaf ya, mohon perkenan Ustadz untuk memilih surat yang tidak terlalu panjang. Bukankah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, sesungguhnya imam terbaik itu adalah imam yang memahami kondisi makmumnya. Dan si kehente karena dalil anu ngahampankeun mah apa? Saya nggak pernah tuh mau mimpin taraweh, bah. Kemudian tiba-tiba ada pengurus masjid yang gini, Ustadz, mohon maaf, saya sekedar mengingatkan saja kepada Ustadz. Saya hendak memberikan tazkirah kepada Ustadz. Bukankah Rasul itu pernah tahajud sampai kakinya bengkak? Saking lama qiyam, ruku, dan sujudnya. Oleh karena itu saya mohon Ustadz, malam ini gaspol. Mulai jam 7, selesai jam 11. Teu pernah. Biar sama frekuensinya saya nanya, cik, Bu, Pak, anu disebat surat pondok tenaon. Karena menurut sebagian ahli ulumul Quran, yang disebut dengan surat pendek itu adalah surat yang jumlah ayatnya tidak lebih dari 40 ayat. Berarti lamun surat masih kena 40 ayat, eta teh surat pendek. Cik, ari di Arjasari surat pondok nu kumaha? Apanan trikul? Nah, kalau ibu bapak nanya, Ustadz emang tekenging ponok menang. Sokta pemuda Persis di Arjasari, lamun kira-kira kertes pati sumanget sholat taraweh mah teu naon, Al-Ikhlas dibagi 4. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Engke anu tilu, tong kagok ebel, Al-Kausar dibagi 3. Nggak ada yang salah, boleh. Tapi pertanyaan saya, kenapa sih manusia teh arilis keinginannya panjang, doanya panjang, tapi ruku dan sujudnya pendek? Cik sing gaduh kaisin. Ieu mah aya budak pamuda hade bacaan salatna teh, tapi jadi imam teh epes meer. Ngesiap surat panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudallil muttaqin. Tiba-tiba di daheman ku ibu-ibu. Eta imam bakat tuh epes mer. Allahu akbar. Ibu-ibu rata-rata mas. Ibu-ibu nyabahnya. Ya. Tong gitu, Bu. Kan ibu teh teu bogoh ka imam nah naonan ngadahema. Ya.
Jadi ibadah-ibadah itu pendek dan tolong catatannya berjeda. Tapi kalau ibu dan bapak sudah nikah, sudah melaksanakan akad nikah yang di dalam Al-Quran disebut misakon golidho, yang misakon golidho itu di dalam Al-Quran yang terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.236 ayat, hanya diulang 3 kali, maka saya minta selepas misakon golidho itu, saya ingatkan, bapak dan ibu sedang mengawali perjalanan panjang beribadah dan tanpa jeda. Saya kasih contoh. Di tempat ini saya yakin ada yang sudah nikah lebih dari 30 bahkan 40 tahun. Kenging teu dina hiji waktos dinten Jumaah, bapak teh ngobrol kieu ka ibu. Mah, urang teh geus rumah tangga 40 tahun. Meunang teu bapak cuti 3 poe we. Jumat urang eureun engke nyamung deui poe Salasa. Kaci teu? Tidak kasih. Tidak berjeda. Tapi uniknya untuk ibadah yang tidak berjeda dan paling panjang dalam sejarah kehidupan ini, banyak orang ketika nikah tanpa ilmu. Sok saya nanya di sini, jujur, cung di dia yang sebelum nikah baca 1 kitab saja terkait dengan persoalan-persoalan munakahat. Siapa di sini yang baca buku terkait dengan pernikahan sebelum Anda nikah? Siapa di sini yang sebelum nikah ikut seminar pranikah? Pan henteu komo nu tos sarepuh mah pedah bogoh der we nikah beres malam pertama teh nanya salah kita mah ayeuna urang rek naon geus nungguan budak geus budak lahir kumaha urang gedekeun geus gede kumaha nyalah urang maot geus maot kumaha nya susuganana urang ka surga enggak gitu. Saya enggak nanya di lingkungan umum, saya nanya di lingkungan jamiah kita kok. Saya pernah nanya ke ibu-ibu, Bu, apa tugas suami? Saya kira jawabannya adalah jawaban ideal. Ternyata jawabannya jawaban umum banget. Bu, apa tugas suami? Mencari nafkah. Saya tanya ke bapak-bapak, apa tugas istri? Jawabannya teh domestik banget. Sumur, dapur, kasur. Jarang saya dengar, Bu, apa tugas suami? Jadi imam sad, nuntun saya, nuntun anak-anak saya menuju keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal selepas kita nikah, kan salah satu ayat yang mesti diingat sama bapak-bapak adalah ayat yang bunyinya, Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Jaga diri kita, pasangan hidup kita, anak-anak kita, keturunan kita agar masuk surga secara berjamaah. Oleh karena itu saya mohon betul kepada bapak-bapak, ayo kita jalankan fungsi ini. Dan jalankan fungsi ini dengan sebaik-baik. Ingat Pak, imam itu teladan. Dan saya harus menyampaikan, karena imam adalah teladan, maka imam teh kedah janten picontoheun. Mohon maaf ya, kita banyak ngelihat ustadz muda yang melanjutkan rekam jejak dakwah bapaknya. Eta teh lamun dakwah mirip. Saya kasih contoh. Di level nasional dulu kita pernah punya dai sejuta umat, namanya Kiai Haji Zainuddin MZ. Zainuddin MZ punya anak namanya Rifki. Rifki lamun dakwah nyepres bapak. Di jamiah ini dulu kita kenal Ustadz Ikin Sodikin. Beliau mah nggak punya anak yang mohon maaf ya, yang kira-kira levelnya relatif sama. Meskipun kita mengenal ada Ustadz Iman Atkia Allahu Yarham. Tapi beliau punya mantu namanya Ustadz Eka Permana Habibillah Allahu Yarham, yang wafat di usia yang masih sangat muda. Ustadz Eka itu saking miguru nakanu janten mitoha, ya Allah, nyeples cara dakwah. Kita banyak ngelihat anak, jalannya itu mirip bapaknya. Oleh karena itu, kalau bapaknya jadi teladan kebaikan, maka insya Allah anak-anaknya bisa mengikuti kebaikan dari bapaknya. Oleh karena itu, saya minta kepada bapak-bapak, ayo jalankan fungsi ini. Pastikan bapak-bapak jadi teladan, pastikan bapak-bapak jadi imam untuk keluarganya masing-masing. Ini sekedar berbagi saja ya. Kalau anak-anak saya yang 2 yang laki-laki ada di rumah, maka setiap saya diminta untuk mengurus jenazah, anak-anak saya, Adfar dan Azri, sejak usia 4-5 tahun, kalau saya memandikan jenazah, mereka saya ajak serta. Tugasna naon teu pira, ngan ukur mangyanakeun cai. Kak, ambilin air, pangyanakeun. Namanya kusim kuring, dibasuh nama. Suatu saat saya ditanya sama bendahara masjid, Ustadz Datan, kenapa Ustadz Datan itu setiap memandikan jenazah selalu bawa anak laki-lakinya? Jawaban saya sederhana,
Karena saya di dalam kehidupan ini banyak menemukan peristiwa-peristiwa yang memilukan sekaligus memalukan. Ketika COVID, saya ini bagian dari asatid yang disimpan di RSHS, di Boromius, di Al-Islam untuk ngurus jenazah COVID. Jadi mohon maaf ya, hentikan hoax yang mengatakan bahwa orang yang wafat karena COVID tidak diurus jenazahnya. Saya yang ngurus. Karena suatu ketika, satu hari saya memandikan jenazah lebih dari 26 jenazah. Ketika waktu itu virus COVID-19-nya dinamakan dengan virus Delta, yang memakan begitu banyak korban jiwa. Saya kalau mau mandiin jenazah, saya selalu tawarkan, siapa anak laki-laki dari bapak ini yang pengen nemenin saya untuk memandikan jenazah? Dan jawabannya selalu klise. Jawabannya kieu, mangga we ku Ustad supados afdol. Saya dulu menganggap, oh eta mah pedah COVID, mungkin dia takut tertular. Tapi dalam kehidupan keseharian saya banyak memasuki perumahan-perumahan mewah yang harga rumahnya miliaran, tapi ketika bapaknya meninggal, padahal anak-anaknya ada yang lulus S1, S2, bahkan S3, tapi ketika bapaknya meninggal, tidak ada satupun anak laki-lakinya yang nemenin saya untuk mengurus jenazah bapaknya. Biasanya kalau ngurus jenazah, saya maafkan. Lalu kemudian saya urus jenazahnya, saya kafani, saya simpan untuk kemudian disolatkan. Pas mau sholat, saya nanya lagi, siapa di antara anak bapak ini yang laki-laki yang mau mimpin sholat jenazahnya? Dan jawabannya, ini yang paling memilukan, mangga we ku Ustad supados afdol. Kalau sudah seperti itu, saya nanya dengan tegas, Kang, sing jujur, akang tiasa tata cara sholat jenazah? Dan jawabannya tidak. Kalau sudah seperti itu, di handphone saya ini ada bacaan sholat jenazah yang saya tulis dengan huruf Latin. Kenapa saya simpan di handphone saya? Karena saya banyak menemukan kasus semacam ini. Maka saya selalu ngajak anak-anak saya. Dan saya sudah berwasiat ke anak-anak saya yang laki-laki. Lamun engke bapak maut, sanajan didinya ayah ketua umum Persis, ayah ketua MUI, ayah masyaikh yang dalam ilmunya, saya tetap meminta untuk sholat jenazah pertama yang mimpin cukup anak laki-laki saya. Saya mau tanya ke ibu-ibu, ibu-ibu bakal maut mah? Iraha. Kersa saya nak, nuju milarian ilmu mau pamingantun, itu syahidnya banyak. Kersa ke syahid, kersa mau tanya nak. Bapak ibu semuanya ini bakal meninggal. Tapi pernah nggak kita nanya sama anak kita, Jang, lamun bapak engke maut ba'da zuhur, ujang geus bisa can ngurus jenazah bapak. Ayo gue nanyakeun ka budak teh, Jang, piraha ujang lulus, piraha ujang kawin, piraha ujang gawe. Coba sekali-kali kasih pertanyaan ini. Nah, kalau nanti bapak atau ibu meninggal ba'da asar, apakah kamu kira-kira sudah siap ngurus jenazah bapak dan ibu? Karena bagi saya penghormatan terbaik dari kita kepada orang yang kita cintai selepas kematiannya adalah mengurus jenazahnya, menyolatkannya, menguburkannya. Itu penghormatan terbaik yang bisa kita lakukan. Makanya kita bersyukur di jamiah ieu mah lamun maut teh insyaallah tenang. Kemarin saya terakhir dakwah ke Tokyo dan Niigata, ke Jepang. Insyaallah sebentar lagi kita akan mendirikan pengurus cabang istimewa Persis di Jepang. Saya nanya tuh ke anak muda yang kemudian mau masuk jadi taskil Persis. Pertanyaan saya sederhana. Kunaon sakitu jauh di Indonesia, AA masih keneh kersa janten anggota Persis. Eta jawabanna teh maniku unik. Ustad, abdi mah reueus di jamiah Persis mah nalika pun bapak ngantunkeun nu ngurusna teh seueur. So kalau kita di jamiah urang aya nu ngantunkeun, jalmi teh upami sumping pasti nyolatkeun. Punten nya coba dibandingkeun yang nu lain. Nu datang teh karangan bunga, datang pakai sepatu, manukur kieu saya menyampaikan duka mendalam balik. Ngadoakeun teu ngurus teu. Tapi diurus. Maka kena tong kaluar ti Persisnya bisi eueuh nu ngurus. Da mandi sorangan manganukur bisa keur hirup, keur maot mah teu bisa. Ini kelebihan kita. Ikhwatul iman yang saya muliakan.
Tugas ibu apa? Ibu itu bukan dapur sumur kasur. Dapur sumur kasur itu bisa di-share kok dengan suami. Saya sesekali masak. Saya sesekali nyuci ketika dulu belum punya khadimat, belum punya pembantu. Di-share saja tidak jadi masalah. Tugas ibu itu, dalam idiom bahasa Arab, itu ada kalimat al-madrasatun ula. Ibu itu madrasah utama bagi anak-anak. Jadi unik, di Islam itu mendidik anak, bebannya lebih digeser ke ibu ketimbang ke bapak. Kunaon hujantan guru teh ibu-ibu, margi ibu-ibu makan nol kasabaran anak. Saya kasih contoh. Saya ini orang kampung dari Tasik. Kapunggur simkuring, sarang rai-rai simkuring, upami di pasihan nedak kupun biang, osok kanggo cau ambon lumut. Sok dikerikan. Itu beda antara bapak dengan ibu. Ya tamanya ibu-ibu mah. Upami bade dihuapkeun ka murang kalihna nutup lambaina. Ibu-ibu mah aya we carana teh. Lihat ini pesawat, ngeng. Buka pintunya eta ibu-ibu. Ai bapak-bapak kumaha? Kira-kira hese salangap budak dicekelan irungna. Sabab eungap salangap budak. Wow, we diasupkeun. Dan tolong perhatikan, nutrisi yang dimasukkan itu sama. Tapi jangan dikira hasilnya akan sama untuk anak-anak kita. Karena secara psikologis, anak lalu kemudian punya persoalan dengan cara memberikan makan yang semacam itu. Makanya saya minta ibu-ibu tolong didik anak-anaknya. Contoh ya, ibu-ibu itu jauh lebih sabar mendidik anak. Maka kita yang ada di sini secara umum, kita bisa bicara itu justru karena ibu kita, bukan karena ayah kita. Simkuring maparin contohnya. Ayah ibu-ibu ngajelaskeun nami buah ka murang kalihna. Ibu-ibu bawa jeruk, lalu kemudian ke anak-anaknya tuh gini. Nah, ini apa? Cek budak teh jeyuk, cek inungna teh sanes jeyuk, jeruk. Cek budak teh jeluk. Bukan jeluk sayang, jeruk. Lihat nih mama. Bapak-bapak. Yang ieu naon? Jeyuk. Lain jeyuk, jeruk. Mohon Pak, jeruk. Nah, di mana lain jeruk? Jeruk. Budak teu bisa wae, ibu-ibu mah terus sampaikan ka bisa. Mun bapak-bapak kumaha? Diganti buahna. Ari ieu naon? Cek budak teh apel. Cek budak cek kolot teh tah kitu. Ayeuna mah bener geuningan hidup teh bisa. Nu kieu teh apel. Kunaon apalin apel? Kunaon nyebutna bener? Sabab apel mah eran. Oleh karena itu, ayo ibu-ibu menjadi pendidik yang baik. Saya kasih contoh, kenapa kita mengenal sekarang nama ketua DKM paling keren di jagat raya. Aya ketua DKM yang lebih keren ketimbang Imam Sudes. Imam Sudes mah janten ketua DKM teh untuk 2 masjid yang dimuliakan dalam sejarah peradaban Islam. Janten ketua DKM di Masjidil Haram di Mekah, sareng janten ketua DKM di Masjid Nabawi Madinah. Bojo Imam Sudes teh 4. Dan yang paling dekat dengan kita, istri yang keempatnya tuh orang Thailand. Kulitnya sama dengan orang Indonesia. Ustaz Tatan kunaon terang, karena saya termasuk orang yang beruntung. Waktu berhaji kemarin, saya mewakili pemerintahan Republik Indonesia dengan Gus Abe, namanya Abdullah Muhammad Syukri. Beliau anak muda, putranya pengasuh pondok pesantren Buntet Cirebon, itu lalu kemudian diundang oleh Imam Masjidil Haram. Ketemu dengan delegasi haji dari negara yang lainnya. Kalau ada yang nanya, kunaon Ustaz nu diulem? Karena ternyata tidak banyak asatid yang bisa mempergunakan bahasa asing. Punten ya, ia mau otokritik. Di Persis, saya pikir kalau sakofa Islamiyahnya jararo, pinter. Tapi kenapa sangat sedikit dari asatid kita yang bisa jadi narasumber di seminar-seminar internasional? Alasannya cuma satu, bahasa Arabna teu dugi, bahasa Inggrisna sami. Makanya kemarin waktu ada demo Palestina, abdi teh uplek setengah jam ngobrol sareng Syekh kanggo bahasa Inggris. Margi simkuring mangangken bahasa Arab simkuring kawan ku pun bojo. Pun bojo mah saya bahasa Arab. Saya ngobrol setengah jam pakai bahasa Inggris. Kalau ada yang nanya, Ustaz sesah tuh? Lumayan sesah. Tapi anu matak nyeri hati,
Bah Dodong. Ternyata setelah saya ngobrol setengah jam pakai bahasa Inggris, terus si Ustadz Eta, si Syekh Eta, di Piwaran masihan tausiah di PD. Ari pek teh si kehedna teh make bahasa Indonesia. Aing hanas ese capek setengah jam make bahasa Inggris. Terus si Eta make bahasa Indonesia. Panuju. Sim kuring naros. Jadi saya bisa pakai bahasa Indonesia. Bisa Ustaz, saya sudah 5 tahun tinggal di Ciumbuleuit. Yamin, simpenna di payung buai. Ampun, teh. Nah, ikhwatu iman yang saya muliakan. Saya sudah situ ketika kecil nakal. Persis siga barudak ayeuna tingali. Urang ngaji manehana mah lumpat. Nu ieu nu kudung bodas karak rek kaluar. Nu make jaket koneng bodas nu itu terus we eta tadi teh lumpatan. Tapi Bapak Ibu boleh ngecek. Saya selama ngaji nggak pernah sekalipun menegur anak-anak yang bermain ketika saya ngaji. Mohon maaf ya, dalam bahasa tertentu saya sering menyampaikan, saya mengharamkan diri saya untuk membentak anak yang nggak bisa duduk rapi ketika sedang ngaji. Bahkan saya melarang jamaah tarawih untuk memarahi anak yang nggak bisa sholat rapi ketika sholat tarawih. Dan saya betul-betul meminta kepada kaum ibu, tolong kalau ada anak-anak yang sedang tarawih, kelas terapi, saya minta ibu-ibu menahan tangannya untuk mencubit anak-anak yang semacam itu. Gunawan cik, karena 4-5 tahun terakhir ini, saya termasuk asatid yang sedang berikhtiar mengkampanyekan masjid ramah anak. Coba ya, saya belok dulu ke sini. Saya mau nanya ke bapak-bapak. Cung di dia bapak-bapak, anu tikawit yuswa 5 tahun, sholatnya tos rapi. Wah, poho deui itu. Takut terapi saya jadi poho deui. Pana nggak silih seret, silih porosotkeun sarung. Sim kuring kapungkur, bagi sim kuring mati yuswa 6 tahun parantos dititipkan di pondok pesantren. Kalau saya sholat tarawih itu saya pasti milih barisan paling belakang. Kunaon sabab hareup saeutik sarung sim kuring diporosotkeun. Kunaon Ustaz memilih paling belakang karena kalau saya paling belakang sim kuring bebas morosotkeun babaturan sim kuring. Oleh karena itu jujur saya itu paling sebel ya. Kalau sholat tuh apalagi di masjid-masjid pemerintahan, masjid-masjid BUMN atau BUMD, anu pejabat publik nah hadir milu taraweh sok bisa pertama teh kok sanajan datang na paneuri. Terus tiba-tiba ada yang ngumumin gini, ibu dan bapak yang saya muliakan, kami bermohon agar taraweh berjalan dengan khusyuk bagi ibu dan bapak yang membawa anak-anak kecil, mohon anak-anaknya untuk diamankan. Cik eta budak leutik kira korupsi bet kudu diamankan. Pan anu sok korupsi mah eta anu dina sabta hiji. Ya. Anu kadua mah kabagean teh nu sabta hiji eta. Saruana. Coba. Bagi saya anak-anak itu kan siga kieu. Tuh aya nu kitu nya ih tinggal ulin we hayeun. Keun antep. Kunaon da percuma. Model neng ieu ye. Anu ngacuk hideungnya. Ningali sim kuring ta tadi. Rapih, repeh. Mohon maaf ya, tanpa bermaksud menyepelekan anak-anak, tapi saya yakin si Neng iya juga nggak ngerti apa yang saya sampaikan. Anjana netep siap sim kuring, kirang langkung atos 20 menit. Apa yang dia pikirkan? Cuma satu kok. Si iya iraha erek eureun ngomong sih. Sok rumasaan. Kan ukur sakit tuh. Ya. Kira aing balik ke latein, macam erek dibawa ke Alfamart. Oleh karena itu biarin. Ya, tong boro incu urang, dalah incu Nabi wae, pas sholat kan bau. Nabi ketika bersujud tiba-tiba dinaikin punggungnya. Saya tanya di Smackdown tuh. Ku Nabi dibanting tuh. Saking sayangnya Nabi memperlambat sujudnya agar anak-anak itu nyaman bermain di punggungnya. Tapi karena terlalu lama, maka kemudian Nabi berdiri sambil menggendong anak-anak itu dan melanjutkan sholatnya. Makanya saya minta sabar dalam mendidik anak-anak kita. Nah, suaminya selesai. Mohon maaf ya agak serak. Dan saya pikir PC Arjasar ini PC yang paling gak santun. Di Batur malamun ngaji ayawe ciherang-ciherang wae. Imam mani eueuh bah dodong tenang bah da saya mah keur safar. Kopi.
So, sim kuring buka tapi nu ngodoanana bah dodong gitu. Ya, kita lanjut. Suaminya jadi imam, ibunya jadi guru. Setelah ada suami istri akan ada anak-anak. Kita kalau baca 6.236 ayat Quran, anak-anak itu punya 4 predikat. 1 fitnatun. Anak teh ujian. Maka anak-anak kita itu pasti akan nguji kita banget. Saya kasih contoh. Tadi saya sampaikan saya punya 4 anak. 2 laki-laki, 2 perempuan. Anak pertama saya namanya Adfar Aulia Syuhada. Ada peristiwa unik. Anak ini sudah diterima waktu lulus dari SDLM School. Sudah diterima di Pondok Pesantren Modern Gontor. Tiba-tiba ketika mau ke Gontor, mertua saya, Ustadz Emon Sastra Negara, Allahu Yarham, nelfon Simpuri. Dengan tegas beliau ngobrol gini. Urang teh keluarga besar Persis. Mun bisa sekolah teh ka Persis. Minimal lain pasantren Persis ge ustadna nu Mersis. Janten kumaha apa? Apa mah rada kurang ridho lamun si kakak sekolah di Gontor. Sim kuring Bu, ka presiden mah wani. Kami toha mah taluk. Komo ka anak mitoha mah. Akhirnya saya bilang gini, mangga atuh Pak upami kitu mah. Lamun gitu pasantren-pasantren di urang tos tutup. Akhirnya anak saya, karena alhamdulillah prestasinya baik, dia masuk SMP 5 Kota Bandung, salah satu SMP terbaik di Kota Bandung. Tapi setiap dasar pulang, ia belajar nahu, sorof, balaghah dan mantik ke Gumuruh. Biasanya beresnya tabu 8, tabu 10. Wengi. Anak ini bager, baik banget. Tapi bagi saya, anak ini uji saya. Apa ujiannya? Bayangin. Sejak kecil sampai kemarin usia 20 tahun, budak teh teu bobogohan. Hariwang sim kuring teh. Ieu teh anak kuring teh normal gitu. Sampai saya nelfon ke Adfar, Kak, Ari kakak, kenapa sih belum juga punya pasangan, punya calon, punya pacar? Kakak normal kan? Eta mah ceuk anak, insya Allah papa normal. Kenapa tuh mani belum ada yang deket sama kakak teh? Eta jawaban budak, Pak, kakak mah terserah aja papa dan umi. Kalau papa umi nemuin perempuan solehah buat kakak, kakak mah bakal nurut. Wah, mantep. Cek badodong, mantep, cek simpuring hariwang. Sabab budak teh itu bager teuing, padahal bapakna baheula kelas 2 SD di Snarner. Aya bedana. Ini yang pertama, nurut, gak pernah ada masalah. Di sekolahnya selalu berprestasi. Anak katilu bah, lalaki ngarana Azri. Budak ieu mah ya Allah beda jeung lanceukna nu kahiji. Masantren di Kuningan, tiap tahun di Dugulan. Kunaon di Dugulan, pan di pasantren matos ilahar. Nu di Dugulan teh, kalau dia menselisihi aturan dan aturan yang ia langgar, aturan berat. Tahun kahiji unik. Saya ditelepon oleh Ustadz Mulyadin, pimpinan Pondok Pesantren Husnul Khotimah Kuningan. Ustadz Mulyadin, muridnya Ustadz Aceng Zakaria. Husnul Khotimah bukan pesantren Persis, tapi fikihnya dan belajar nahu sorofnya itu dari buku-bukunya Ustadz Aceng Zakaria. Ustadz Mulyadin telepon Simkuri, Ustadz mohon maaf, ya ada apa Ustadz? Mohon izin ya untuk gundulin Azri. Saya jawab langsung, silahkan. Saya percaya dengan integritas para asatid. Kalau para asatid sudah memutuskan anak saya harus digundulin, saya tunduk, patuh, dan taat. Tapi mohon izin saya mau ketemu dulu dengan anak saya. Simkuring teh mios ka Kuningan. Di dia simkuring, di dia ustadna, dia si Azri. Simkuring naros kieu ka Azri. Azri, mohon maaf, papa mau tanya. Ari handphone yang ditemukan di kamar Azri itu punya Azri? Jawaban budak teh, iya. Tapi kata Umi, handphone Azri mah ada di rumah. Iya. Jadi ini handphone siapa? Ini handphone Azri, hasil beli. Simkuring teh geus ngitungnya. Simkuring maparin artos ka murang kalih, mikeun duit ka budak teu sagede kitu. Di mana budak boga duit? Karena saya lihat ada sesuatu yang agak beda di anak saya minta ke Ustadz, Ustadz mohon izin boleh nggak saya ngobrol berdua? Ustadz nanti keluar ngobrol duaan, sok ayeuna mah daya Ustadz. Bapak naros, ari ieu handphone saha? Handphone Azri Pak. Beli dari mana? Dari uang.
SIM kuring radanya ne. Kamu nyuri nggak? Sabab dengan hitungan apapun, handphone seharga 8 juta, nggak mungkin oleh anak saya dibeli sendiri. Cek budak teh, insya Allah anak papa ini nggak pernah nyuri. Jadi eta duit di mana? Jadi gini Pak, di sini tuh anak-anak rindu sama ibu dan bapaknya. Tapi kami nggak boleh pegang handphone. Pak inget nggak? Jangankan Ustadz Pak, malaikat saja nggak bisa menghijab doa anak sama ibunya. Kok mau Ustadz? Nah teteh jir budak iya, boga alasan dia, sana jangan capruk kayak gitu. Terus kamu gimana? Jadi gini Pak, Papa harus tahu. Ajri ngumpulin teman-teman Ajri di lapang basket. Terus Ajri ngobrol gini, kita harus beli handphone bersama-sama. Kita kumpulin uang. Dikumpulkan duit KB, si Ajri dibelikan handphone. Pertanyaan saya, kalau uangnya dari semua, kenapa kamu yang harus dihukum dan kenapa kamu yang harus ngaku? Jawabannya Pak, Papa ngajarin Azri, tidak ada pasukan yang salah. Yang ada hanya pimpinan yang salah. Cukup Azri yang dihukum. Gagah budak teh tapi nggak caprak. Beda Bu. Anwar sejak kelas 1 sampai 3 SMA ranking hiji. Budak iya konsisten di kelas hiji tepikeun ka kelas 6, rankingna 16 tina 18 murid. Bari sakolana di sekolah SIM kuring. Sampai ketika kelas 6 gurunya orang Banjaran yang tinggal sekarang di Cileunyi namanya Ustadz Rohman. Ustadz Rohman datang ngobrol ke saya. Ustadz datang, mohon maaf ya. Ada apa? Ah pokoknya mah ini mah mohon maaf banget. Iya ada apa? Duh Ustadz sesah ngobrolna punten pisan. Kunaon Ajri ranking 16 deui. Lalu kemudian beliau jawab, mohon Ustadz ranking 16. Saya jawab dengan terbahak-bahak, alhamdulillah. Nah Ustadz alhamdulillah, karena hanya orang yang punya keistimewaan, yang istiqomah sejak kelas 1 sampai kelas 6, ranking 16. Saya sedang mengajarkan apa dalam tanda petik? Saya cuma sedang mengajarkan hal yang sederhana. Anak itu ujian. Seperti apapun mereka, mereka itu anugerah terindah yang Allah berikan sama kita. Tugas kita mentarbiyah mereka agar jadi pribadi-pribadi yang jauh lebih baik. Azri yang awalnya jadi anak yang diperkirakan nakal, dianggap melanggar aturan, sekarang kelas 1 madrasah aliyah. Dan di saat kita sekarang sedang mengaji di sini, dia bawa 25 anak-anak dari Husnul Khotimah, dari berbagai kota, bikin kegiatan sanlat di salah satu sekolah di kota Bandung. Ngajarin 400 murid oleh 25 anak. Numimpina pun anak, kelas hiji madrasah aliyah. Neangan duit na sorangan. Ayeuna keur bingung. Sabab acara erek beres tapi duit loba keneh. Jadi ternyata anak-anak kita itu unik. Ngatakna nyabu sing sabar. Saya nggak habis pikir ada seorang ibu, ini mah dongeng ya. Ayah ibu punya anak, anaknya beres ujian matematika, Mbah Dodong. Budak teh meureun erek naonnya, mencari perlindungan dari sang ibu karena nilainya jelek. Matematika nanti penting 5,5. Duh eta mah balik di sekolah teh buru-buru ngagabruk kanu jadi indung. Menta panyalindungan, menta motivasi kinu jadi indung. Tapi indungna belet. Belet itu artinya tidak paham ilmu parenting. Budak teh kieu kanu jadi indung teh, mama hapunten abdi. Budak teh ngesopat. Ceuk indungna teh kunaon gitu. Abdi tadi beres ujian matematika. Terus kumaha? Penteuna sakedik mama. Sabaraha? Isin mama. Sabaraha? 5,5. Indungna ngamek. Lamun jalma ngamek, kosok amnesia. Tiba-tiba cek indungna, ari maneh anak saha? Budakna teu paham ieu, rhetorical question, pertanyaan yang enggak butuh jawaban. Nalika indungna ngobrol kieu, ari maneh anak saha? Cek budakna teh pan anak sia. Dan mohon maaf ya, anak kecil itu sekali dibentak, hatinya patah, matanya basah. Kalau cuma matanya basah, make tisu urusan beres. Tapi kalau hatinya patah, ada efek traumatik. Pas Idul Fitri, si budak ieu laporan ke akina. Kunaon laporan ke akina? Sabab sieun dibejaan ku indungna. Nah gabruk kanu jadi akina terus ngobrol kieu, aki hapunten. Kunaon? Abdi teh kamari teh ujian matematika. Terus kumaha? Abdi teh penteuna sakedik. Sabaraha? 5,5. Ku akina teh kalah ka digabruk dibere duit 100.000. Budakna teh kieu, aki kunaon abdi dipasihan hartos 100.000. Aki mah reueus ningali hidup penten 5,5. Kunaon kitu aki? Da inung maneh mah baheula penten 4. Mupakat. Lakukan berani. Wataka omatnya lamun erek kritik budak eta rapot baheula beresan heula. Saya sedang ngajarin apa? Sederhana. Ingat ya.
orang yang marah-marah itu pada akhirnya akan mempermalukan dirinya. Pada banyak kasus. Kunaon ahasan lamun debat tara eleh, sabab tenang. Kunaon Islam sorry ribut jeung DN Aidit di parlemen selalu menang debatnya karena tenang, tara ngamek. Matakna simkuring mah jujur. Kenapa saya kagum sama Ustad Uus, Abah Dodong? Sabab resep ngalonyeng. Ngalonyeng teh rukun debat. Beki urang ngalonyeng, lawan urang teh beki bingung. Segitu teh kieu si teh pinter mah henteu cenah. Dan ngarudekeun pan kitu ini mah. Tong dileuwihan atuh kan. Tapi Mbah Dodong mah pinter atuh. Moal aya Bu, anu pinter si Mbah Dodong. Tadi kan sabaraha? Pidato 5 menit, dina ukuran simkuring mah pas tadi. 4 menit 58 detik eta. Jarang anu siga nu kitu. Anu kur di Arjasari nya. Mbah Dodong teh pinter ngan saeutik nu apal gitu. Ikhwatu iman yang saya muliakan. Berikutnya, predikat anak itu adalah zinatun hayat. Perhiasan kehidupan. Sok Bu, lamun aya budak pinter, tong boro ku kolotna, tatangana oge ngaku. Aya haflah imtihan di Arjasari, aya budak hafalan Quran 30 juz. Eta mah ceuk si ibu kieu, terang teh eta saha? Saha kitu Bu? Eta teh murang kalih tatanggi simkuring. Pinter. Cek nu digigireun oh kitu, dupi murang kalih ibu anu mana? Dangukeun. Eta teh murang kalih tatanggi simkuring, pinter. Sumuhun, dupi murang kalih ibu anu mana? Pokona mah etanya anak tatangga simkuring, pinter. Kunaon si eta teh nyebutkeun budakna, sabab budakna mah odong. Dulu Indonesia punya petinju internasional namanya Elias Pikal. Elias Pikal itu mohon maaf ya, dia Nasrani, dia beda suku bangsa dengan kita, tapi kita ikut bangga. Kenapa? Karena mampu menorehkan prestasi. Jadi didik anak-anak kita supaya jadi zinatun hayat. Yang ketiga, qurrata ayun. Qurrata ayun itu matak tenang, matak tentrem. Saya mau kasih tahu ya ke ibu bapak, biar ibu bapak lebih bersyukur. Kalau ibu bapak punya anak dan ibu bapak bisa tidur jam 9 malam, saya katakan hidup ibu bapak bahagia. Karena banyak orang-orang kaya yang punya kekayaan melimpah, tapi jam 9 malam mereka belum bisa tidur. Mereka baru bisa tidur jam 2, jam 3 pagi, karena mereka harus nunggu anak-anaknya pulang dari dugem, pulang dari diskotik. Mantakna lamun boga budak, magrib geus ngampih, eta teh kudu syukuran. Boga salaki pagawean teh beres di pagawean balik deui tong kieu cek ibu teh. Duh aing mah boga salaki teh ku uleun balik wae. Batur mah mancing, batur mah ka pos ronda ulah kitu. Ya. Saya sok dikritik ku Ustad Uus. Ustad datan malah cenah tara daek ulin. Kunaon kitu Ustad? Eta cenah tiap diajak mancing tara daek wae. Saya jawablah sekarang mumpung gilumurna kajeun aing mah. Jabat eueuh. Saya jawab ke Ustad Uus itu dengan saya memang beda level. Ustad Uus hobinya mancing. Kang Osim kuring punten nya lakum dinukum walyadin ya mah. Mancing teh pagawean anu eta jelema eueuh gawe. Cek aing mah hayang lauk mah meuli we beres. Pomo aya nu mancing leuwih edan daripada kitu. Mancing, menang lauk, dibuka, dialungkeun deui ya Allah deui. Eueuh gawe nu kitu teh. Tapi Ustad Uus mah aya dalilna teh lain ti Rasul tapi ti SBY. Menurut Bapak SBY, orang yang mancing itu adalah orang yang sedang belajar tentang makna kesabaran. Si kehe daya we dalilna. Saya punya hobi, 3 minggu sekali saya nembak. Dengan Dan Armet di Purwakarta. Pakai senjata serbu, pelurunya pakai peluru tajam. Jantan simkuring mah mau bedil. Jelas eta mah. Bisa kapake lamun keribut jeung Israel. Lamun mancing kira-kira kumaha? Aya sih manfaatnya jadi sabar gitu. Kieu mancing tentara Israel. Ripuh emang Ustad Uus Gusti teh. Bae ah pengeuweun. Ikhwatu iman yang saya muliakan. Yang terakhir, anak itu punya sifat aduun. Aduun teh naon? Musuh. Seperti Kanan. Kanan teh murang kalihna saha, Bu? Nabi Nuh. Nabi Nuh gadung murang kali sabriji. Lain ieu urang Arjasari mani tawaduk ieu. Bu, ka ibu-ibu moal bapak-bapak mah da katingali apa? Bapak-bapak mah. Apa? Ibu uningan Nabi Nuh. Murang kalihna sabriji. Sabaraha Bu? 4 saha wae.
Kanan, terasa deh. Jadi Adina Kanan, adi nanti adi Kanan, adi nanti adina Kanan. Ya bener. Memang jamaah nukian paling teh. Dupi istri Nabi Nuh ibu Nuh. Istri Nabi Lut, ibu Lut. Ya Allah teh. Mun Rasul ningali jamaah Arjasari, aing istri aya ku kieu umat dewek. Tapi aya oge tadi teh nu ngajawab dengan penuh kegagahan. Anak Nabi Nuh berapa? Nggak tahu, Ustaz. Kenapa nggak tahu? Waktu itu belum ada kartu keluarga. Ulang kali Nabi Nuh anu masyhur teh 4. Kan'an, Ham, Syam, Yafis. Tina 4, Kan'an yang paling tinggi resistensinya terhadap dakwah Nabi Nuh. Bayangkan, Nabi Nuh nuju ngadamel bahtera di atas bukit, eta anu kahanap yang kemudian memprovokasi umat, itu bukan orang lain, tapi anak Nabi Nuh. Kan'an mah bu, nugikeun ka ngobrol kieu. Tuh tingali Bapak Aing teh gelo, sabab dakwah 450 tahun teu diturut wae ku masyarakat. Bakat ku gelo, batur mah nyeun parahu teh di bibir pantai, ieu mah nyeun parahu teh di puncak bukit. Jelas Bapak kuring teh gelo. Saya tanya, Bapak Ibu pernah kan nyuruh anaknya sholat? Pernah teh aya budak siga kitu ngobrol ka tetangga. Tinggalin tuh kinung jeung Bapak Aing gelo, tiap poe hayu we teh aing sholat. Siga teh teh stres, kada hirupna teu beunghar wae. Ada yang gitu? Enggak. Kadua, cik lamun urang boga budak siga kitu bakal diurus moal. Sok jujur. Tuh kan? Moal. Tapi tinggalin Nabi Nuh. Nabi Nuh ketika sudah ada di bahtera, di atas perahunya, oh ya, simkuring naros. Dina perahu kan Nabi Nuh teh nyanak naon wae? Hiji jalma orang-orang yang beriman. Yang kedua benih-benih tumbuhan. Yang ketiga hewan. Hewan apa yang tidak diajak sama Nabi Nuh? Wah, aing ieu. tunggu hese tuh pertanyaan. Ada atuh bah aing manu kieu. Ieu ya. Pokona mah aing mah masalah ketua PC we. Nah? Naon sato nu teu diajak ku Nabi Nuh? Tuh eta mah pinter budak eta mah lau. Da eta mah biasana nu ngajawab teh kieu, naon nu teu diajak? Ustaz eta anjing sareng babi. Pan anjing jeung babi aya keneh ayeuna. Nu teu diajak mah ikan. Kunaon ikan teh diajak? Nya boloho we dicaian heula parahu teh. Engke laukna ditaekeun, engke diturunkeun deui pan anu rek datangna ge lau. Rek datangna ge cai. Nah, ketika sudah ada di bahtera itu, Kan'an itu berlari ke atas bukit. Sebagian kakinya itu sudah dijilati oleh air. Dan apa yang dilakukan oleh Nabi Nuh? Nabi Nuh mendekatkan perahunya ke arah Kan'an, lalu kemudian Nabi Nuh menyerukan kepada Kan'an, wahai anakku yang Bapak cintai, naiklah bersama Bapak kepada perahu ini, dan janganlah kamu bersama dengan orang-orang yang kafir. Ya bunayar kabaan afala takum ma'al kafirin. Urangnya kedah kitu, lamun budak urang sakali dua kali teu daek ngalaksanakeun salat, permohonan saya tetaplah sabar. Ibu-ibu lamun gaduh caroge sesah salat subuh di masjid sing sabar. Bu aya teh carogena anu mumul ka masjid subuh-subuh aya teh? Aya. Aya di dieu teh carogena? Tunjuk sok. Ulah deh. Lamun hese kieu carana. Pan sok aya alasan, Pak. Ka masjid atuh enjing subuh mah tiris mah. Ibu harus sabar. Ibu gugah tabu 3:30 naher cai. Pak hayu ka masjid, sok enggal ka masjid cek bapak teh kieu. Tiris mah mamah tos naher cai. Sok wuduna nganggo cai haneut. Beres wudu nganggo cai haneut si bapak teh kieu. Mah kalah ka nyirisan. Da kaluar mah anger bapak teh tiis. Ku ibu buka rak sukanana. Angean minyak telon. Sing lunyu. Ngaledek bener. Tos kitu kumaha? Angoan kaos singlet. Di angoan kaos kurung, di kokoan, di lancinganan, teras tong hilap di sarungan. Tos kitu jajak ku ibu ka masjid. Di masjid dititipkeun ka ketua DKM. Pak ketua DKM nitip pun lanceuk. Upami teh acan dijemput tong waka mulih. Cek bapak-bapak teh koplok ustaz sehingga kamu dak leutik wae ieu kusim kuring dijawab. Lamun di dieu aya bapak-bapak atawa pamuda geus baleg dan berakal tapi kalakuanna sieun ku tiisna subuh, bapak-bapak teh leuwih mulia jeung teu leuwih cager daripada budak leutik umur TK. Sok bu, ibuna sing sabar ngagugahkeun caroge teh siga iklan kopi kapal api. Dinyuh cai kopi caketkeun kana tempat
kulemna engke kan bakal terhirup aromana teras anjeuna gugah gitu kan? Kumaha lamun teu gugah? Cek aing ge bae sabar ibu-ibu mah. Nggak bilang mana? Gitu. Yang terakhir yang pengen saya sampaikan pada kesempatan pagi hari ini, kalau kemudian ini Ramadan terakhir kita mesti gimana? Jawabannya nanti teu kumaha. Geus takdir nawe tinggal mau. Tapi kan lamun kusim kuring dijawab di awal, ngaji kan ukur 2 menit. Kan pertanyaan tema nanti bagaimana jika ini Ramadan terakhir dengan pasangan kita? Kusim kuring langsung kia teu kumaha. Aku lu qouli hadza wasallallahu. Nah, ikhwatu iman yang saya muliakan, jadi saya mohon, ayo kita urus keluarga-keluarga kita. Biar kita agak naik level ilmunya atau pengetahuannya, saya kasih fakta ya. Ada orang yang punya pikiran, perubahan itu harus lewat konstitusi dulu. Harus lewat kekuatan politik dulu. Bukan dari pribadi dulu, bukan dari keluarga dulu. Saya bantah itu dengan fakta. Afghanistan itu pernah dikuasai oleh Taliban. Taliban itu partai santri. Ketika Taliban berkuasa, semua orang Afghanistan pakai gamis, memanjangkan janggut, dan menghitamkan dahi. Kunaon siga kitu, sabab aya aturan ngawajibkeun eta. Tapi ibu bapak tahu, ketika kemudian rezim Taliban jatuh, baru jatuh hari Jumat, hari Sabtu orang-orang sudah tidak memakai gamis, sudah mencukur janggutnya, sudah meninggalkan masjid, dan yang paling gila adalah perempuan-perempuan Afghanistan sudah mulai memperlihatkan lagi auratnya. Kunaon sabab robahna ngan saukur dipaksa ku aturan. Oleh karena itu saya minta hidupkan kesadaran berislam itu di keluarga. Carana kumaha, carana ku dicontohan. Cik simkuring naros. Kadi. Bongan saha make jas kadi. Lain dia menikah kaset budak. Saha namina? Amjad. Hah? Amjad. Kelas berapa baga? 11. Di mana sekolah? Di Persatuan Islam Sultan Amim Arjasari. Arjasari. Kelas 11. Coba Indraskan ke mana? Koyong ke Oxford. Woi, ke Oxford. Gaya eta KB jelema ieu teh harapan Oxford naon? Lagi Oxford. Amjad, saya mau nanya ya. Nabi ketika memerintah umatnya untuk sholat, untuk perintahnya gimana? Mencontohkan adalah Contohkan. Dalilna kumaha Jan? Ieu teh dalil anu ieu orang Persis sok pasti apal we. Soalnya orang Persis sok nyawan cara sholat batur. Kumaha teh dalilna teh? Solu. Kama. Alhamdulillah pokoknya tentang ieu kedah mendirikan sholat jeung ngadieukeun sholat. Oh. Aing mah santri aing mah loba pokona mah heuh. Siga jamaah Persis sarwana bah. Kan aya urang nya nu salat teh urang sok utek-utekannya. Saya suka nanya, sok ngaheureuh yan sim kuring mah. Cik eta dalilna naon? Pokona mah ustad aya we di dewan hisbah. Bentukna teh bageur solu kama raaitumuni usolli. Sok ulangi. Solu kama raaitu usolli. Raaitumuni usolli. Sip. Sabab geus ngaheureuh kudu dihadiahan. Saya ngasih pertanyaan deh. Saha Bupati Bandung ayeuna? Padadang. Saha Gubernur Jawa Barat ayeuna? Pak Dedi. Saha Presiden ayeuna? Pak Prabowo. Saya resep ya. Murid Arjasari mah sopan disebut kabehana jeung Pak Dadang, Pak Dedi, Pak Prabowo. Ya. Nah, sami-sami, salaman. Doakeun abdi kuliah ka luar negeri. Oh, doakeun abdi kuliah ka luar negeri. Dia doakeun ya, mudah-mudahan sing teu kanan. Sok calik bae. Heun. Anu lama bapokna mah. Ya, ini mah terakhir banyak datos panas. Bapak Ibu tahu, Rasul itu memerintahkan sholat kepada kita dan kepada umatnya juga kepada keluarganya. Bentuk perintahnya itu keren. Sholu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Jadi bapak lamun budakna hayang ka masjid pakai wanda kalimat anu sami. Yang ka masjid, sakumaha hidup ningali bapak ka masjid.
Ibu-ibu kayak gitu, Neng, sok jadi penghafal Quran. Sakumaha mamah ge jadi penghafal Quran. Ieu mah tuh ibu persistri ngajarkeun Quran ka budak, make pikihna pikih pepeurieun. Neng, kudu jadi penghafal Quran nya pepeurieun emak mah telah. Ibu-ibu teman kita. Ibu-ibu gitu. Model bapak-bapak. Kick off Persib jam 7 peting. Jam 7 mau ngadan Isya, eta mah ka budak jang ka masjid. Hari bapak kumaha bagi-bagi tugas. Hidup ka masjid, bapak lalajo. Engke lamun aya gol ku bapak di bejaan. Kumaha golna? Cek budakna teh, "Boloh bapak aing pan aya YouTube." Contohan. Bapak-bapak lamun Jumatan nyanak murang kali sim kuring seueur ningali bapak-bapak lamun rek ngeusian kotak amal artosna teh dititipkeun ka murang kali. Sim kuring kapungkur sok digitukeun ku pun bapak. Ayeuna sim kuring apa? Ternyata bapak teh meureun hayang katohyan ku sim kuring. Yen bapak teh ngeusian kotak amal. Sangka naon sangkan sim kuring urutan bapak sim kuring. Makanya saya minta sekarang semua jadi teladan. Saya kira itu saja, dan sebelum pulang saya ingin kasih hadiah. 3 pertanyaan, 1 pertanyaan 50.000. Siap? Oke. Ibu-ibu heula. Bu, sebatkeun 3 garwana Rasul. Ibu lupain itu. Ada teh. Kapayun. Oh, alim cenah. Nyasa kowe. Pasian eta na mikna aya keneh teu. Sok. Itu tuh paling itu, teteh nu paling itu. Mana teh? Hiji. Siti Khadijah. Siti Aisyah. Siti Aisyah. Siti bukan Fatimah. Aya garwa Nabi anu geulis tapi teu jangkung. Upami bade naik kuda, Nabi teh dugikeun ka deku heula. Anjeunna naik kana ieu. Zainab gitu, Zainab ada tuh. Siti sa? Zainab. Siti Zainab. Laras Susan? Laras. Mangga. Teteh kenging hadiah. Alhamdulillah. Tekedah kapayun teh. Punten ieu ditip. Omat sing jujur, dugikeun 50.000. Ya, pertanyaan kedua, mana anak-anak? Aing mah hese baru dakwah. Oh, itu anak-anak. Oh, anak-anak. Siapa yang berani ditanya sama Bapak? Tadi kata nu hejo ka dieu bagian ka dieu. Ya nu kasep dia di Arjasari. Ka dieu bagian. Nah, saya itu seneng sama anak-anak pemberani macam gini. Ini. Sok, ka dieu. Kasep budak teh jaba seungit geus mandi mah. Sangan namina? Muhammad Arsyil Fadilah. Kelas sabaraha baget? Kelas 3 MI. Kelas 3 MI. MI mana? Rancakole. MI Rancakole. Udah belajar Quran? Sampai surat Al-Qari'ah. Baru sampai surat Al-Qari'ah. Baik, lanjutkan ayat ini. Siap? Wattini waz-zaitun. Maturi sinina wajam baik. Amin. Nah, wahadzal baladil amin pintar. Siapa nama ayah dari Nabi Muhammad? Abdullah. Dia budak pintar, tenang tapi nggak jawab. Nu terakhir, kasep mana? Ustadz Datan atau Ustadz Maulana Firdaus? Oh, kasep Abi. Nih, dia. Ya. Nanti dulu, itu uang mau dipakai apa? Buat apa? Oh, buat ibu? Ya Allah, dari mana ibu nak? Nih, biar kamu, nih ditambahin. 1 buat kamu, 1 buat ibu ya. Nah. Cik, bapak-bapak, aing mah ngetes. Mun Allah nu ngacung ketua PC nu kudu kaharep. Aing ketua PC na pinter, aing mare duit teh cenah kudu dites. Ada dewek lain Prabowo atau pakai APBN. Oke, silahkan jawab pertanyaan ini. Sebutkan nama-nama anak Nabi. Sok kena kaharep poe ke bejaan cenah. Sok, anak Nabi. Anak-anak Nabi aya nu bade ngacung? Bae moal.
Ibu-ibu, sebutkan nama anak-anak Nabi. Ah, Bu. Iya pasti dinyanyikan ya. Baik Bu. Ayo Bu. Di desa. Sok, kakek sedinya ada ibu-ibu ya lah. Hah? Untuk emang loba duit bapak-bapak mah. Siti Fatimah, Ya. Ibrahim. Janab ya. Terus? Teras Bu. Umi Kulsum. Teras. Rukoyah, Rukoyah ya. Teras. Ayah pamagat hiji deui anak merangkai Nabi. Dua deui. Kosim. Siapa? Teras lah ya Bu nya. Dan tadi abdi tilu. Enggak Bu? Iya. Bentar, canak ya. Mau uang nggak? Mau? Mau nggak? Mau uang? Mau? Sini. Sini. Nih. Namanya siapa? Nia. Umurnya berapa tahun? Anaknya siapa? Anak Umi. Uminya anak siapa? Oh, benar. Ah. Udah sekolah belum? Udah. Di mana sekolahnya? Di rumah. Di rumah. Oh gitu. Ya? Oh di RA. Iya, iya. Itu namanya temannya siapa namanya? Menala. Manala. Oh ini teh. Itu uang berapa? 2.000. 2.000. Hanya kal aing ada 50. Awak cuma 2.000. Itu temannya kasihan nanti ya. Ya. Nah, salam dulu. Dadah. Ada. Assalamualaikum. Salam. Pergi sana. Main lagi. Oh. Oh. Sok coba ibu-ibu lah. Tadi yang ngalangkung bisa yang dipasian. Yang kami asal aku di Gambir. Baik, saya kira itu saja, Bah. Atur nuhun pisan. Saya senang bisa hadir di tengah ibu dan bapak sekalian, dan saya mohon maaf nggak bisa terlalu lama. Ini juga udah lama banget sebetulnya, karena saya sudah ditunggu di Balai Asri di Pusdai. Ada kegiatan Semarak Ramadan yang dilaksanakan oleh Pemprov Jabar, dan saya pastikan mari kita tetap menjaga negeri ini dengan sebaik-baiknya dengan amal soleh yang bisa kita lakukan secara bersama-sama. Atur nuhun, aku lupa lihat wa astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Yang ternuhunkan ke Ustaz Tatan Ahmad Satana, Nusa Kalimantan Selatan sama lainnya. Pemugi janten ilmu kawaran sadayana anu diamalkeun. Oge tasosna ngagugah kaimanan urang sadayana supados biasa ngwujudkeun anu sakumaha ku alus dimaksud. Kamu tadi paminten di Dokumentasi punten. Pak Is, dokumentasi. Panitia Ramadan kanggo nyengakeun di mata kanggo alusan kembali disangakeun ku Ketua BC Persis Anjasari Al-Ustaz yang bisa. Mulai. Sekarang dokumentasi. Ya, sekaligus saya informasikan supaya tidak beranjak dulu karena nanti pada ayat acara selanjutnya berada di dipimpin ku pemudik perihal Aruhama.